Video dimulai dari tim bedah rumah lagi pada kongko noh, ngobrolin apa dia. Kalau yang ini mah lantaran kagak diajak kongko kali ya, akhirnya dia beralih jadi tukang tambal ban. Konon kata ge hujan datang kagak diduga-duga, berhenti ge kagak bilang lagi. Lah udah rapi banget pakai jas hujan, air kagak ngecelak-ngecelak aja setetes ge. Berhubung kita mau ke arah kota, akhirnya kita ngonclong ge terus lurus. Konon kata ge banyak banget orang udah pada pakai jas hujan, eh ternyata penter. Kalau yang kayak gini mah jas hujan model kampret nih. Lah kita mau ngayap ke Jakarta, ngapa nyampe nya ke Paris sih itu. Kagak nyangka banget ini kita udah nyampe Apple I'm in Love yang kayak di film-film. Enaknya kalau ngayap naik motornya begini nih, macet kita nyelonong bae. Kalau mobil mah tuh setak pisan. Kalau pengen lebih ngeglosor lagi, gampang banget kayak dia noh, abang-abang noh. Turun ge dari motor, jalan kaki, dah kita ngonclong ge. Yang penting mah nyampe rumah cepet. Motor mah namanya masih utang, tinggalin ge. Nemen lu mah bocah bener-bener. Kata ge jangan main blok-blokan. Udah pada kotor mah meper lu ke temen lu ya. Kasihan nanti deh dia. Abang-abang kayak iklan susu yang kalau tangannya nyampe ke kuping tandanya udah gede. Empok-empok lagi nungguin kuasi kali itu ya, lagi bekandut apaan itu dia, lagi langak longok bae. Di ujung abang-abang lagi nyanyiin bakal ceweknya kali ya, romantis banget. Nanti kalau jadi pacaran tong lama-lama bang, langsung kawin ge. Jangan kayak gua kelamaan. Untung bagus gue mah dewekan kayak girang tuh ketawa bae.